Алагиры районы фарон цы таладон сарӕзтой, уый фӕрӕстмӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ног аз нӕ республикӕйы алыхуызон бӕлӕсты бӕрц фӕфылдӕр уыдзӕн. Раздӕр-иу цы бӕлӕсты хуызтӕ нӕ фӕкодта, уыдон Цӕгат Ирыстонмӕ ӕндӕр рӕттӕй ластой. Уӕлдай хӕрдзтӕ ӕмӕ рӕстӕгсафӕнтӕ. Хорз ӕмӕ нӕхимӕ фӕзындис ныр ахӕм ран. Таладоны бӕлӕсты сыфтӕртӕ кӕм ӕмӕ кӕд сыбар-сыбур кӕндзысты, уый та уын ныртӕккӕ нӕ уацхӕссӕг радзурдзӕн. Ацы рӕсугъд рӕгътыл дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ нӕ фендзынӕ. Сӕ фарсмӕ ӕрбынат кодтой тулдз ӕмӕ уис бӕлӕстӕ ӕмӕ ӕхсӕлытӕ. Ӕдӕппӕтӕй зайӕгойты дӕсхуызы. Таладоны зайын кӕнынц куыд аивгӕнӕн цъӕхфӕлыстӕ, афтӕ нӕ республикӕйы чи зайы, ахӕм бӕлӕстӕ, фатхъӕд, кӕрз ӕмӕ гледичиятӕ. Алагиры районы таладон сарӕзтой экологийы азы фӕлгӕты. Уыцы рӕстӕгмӕ стыр куыст бакодтой. Фӕзуат сыгъдӕг кодтой къутӕртӕ ӕмӕ хӕмпӕлкӕрдӕгӕй, бауагътой йӕм коммуникацитӕ, дон, электрон тых, сарӕзтой хъӕрмуаттӕ. Тынг ӕнӕпайда къутӕртӕ дзы зади, адон иуылдӕр цыдысты хафт, ӕфснайд. Мӕ уынут, мӕнӕ абон цыдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ нӕм ис. Ӕмӕ дарддӕр кусдзыстӕм, цӕмӕй уыцы сгуыхтдзинӕдтӕ фылдӕр кӕной. Мӕ кӕмӕдӕр нӕ сыхӕгтӕм ма кӕсӕм, фӕлӕ цӕмӕй нӕхи гыцъыл республикӕйы уа алцыдӕр. Талатӕм ӕппынӕдзух хъӕуы зилын, дон сыл фӕкӕнынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, уӕдӕ мӕр дӕр хъуамӕ фӕлмӕн уа. Уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕст ацы аз зӕхх фондз хатты барывтой. Ацы талабӕлӕстӕм мах афӕдзы дӕргъы хъуамӕ ӕхсӕз хатты базилӕм. Сӕйрагдӕр у, ӕмӕ сыл гербицидтӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ спайда кӕнӕм гербицидтӕй, цӕмӕй кӕрдӕг ма хӕрдмӕ ма цӕуа, уый тыххӕй. Стӕй уӕд ма донхъуаг куы вӕййынц, уӕд сыл дон дӕр пырх кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ ӕнӕ донӕй тынг зын у. Стӕй уӕд сӕ фылдӕр фӕкӕнӕм уыцы куыстытӕ тӕвдбонты куы вӕййы, уӕд. Нырма уал талатӕ хӕрзгыццыл сты, фӕлӕ цалдӕр мӕймӕ сырӕздзысты, фидӕн уалдзӕджы та сӕ уӕй кӕнӕн дӕр уыдзӕн. Талатӕй саив кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ, парктӕ, сквертӕ дӕр. Хорз хъӕдӕрмӕгӕн чи бӕззы, уыцы бӕлӕсты хуызтӕ та республикӕйы хъӕды фонды фӕфылдӕр кӕндзысты. Фидӕны ацы таладон Цӕгат Кавказы хъуамӕ суа ӕппӕты стырдӕр. Сӕ продукци нӕ республикӕйы фаг дӕр уыдзӕн, уӕй йӕ кӕндзысты сыхаг регионтӕн дӕр. Куыстуат фӕнд кӕны административон бӕстыхӕйттӕ саразын, техникӕйӕн саратӕ. Сӕйрагдӕр та, мыггаг кӕм дардзысты, ахӕм агъуыстытӕ. Уым сӕ дардзысты ӕмбӕлгӕ температурӕ ӕмӕ уымӕлады. Уӕд хъӕдты хъӕздыгдзинадыл ӕнцондӕр бакусӕн уыдзӕн. Бӕлӕсты хуызтӕ та кӕндзысты фылдӕр ӕмӕ парахатдӕр. Фадат уыдзӕн мыггӕгты фонд саразын дӕр. Биджелты Бертӕ, Тинатин Музашвили, Гапуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.